Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyɛmɛ Lian Nɔŋ ruacni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la reminding kɛ cäŋ kä 15 kä pay 12, cäŋ 15 kɛn cäŋ 16 pay 12 ruɔ̱n 2022, kiɛ canɛ lar ɔ cäŋ kä 15 kɛn cäŋ 16 kä pay 12 ruɔ̱n 2023. Jɛn cäŋ ɛ danɛ nak kɛ Nuɛri. And then after that la kɔn cua remember. So banɛ ruac kɛ kui̱ Nuer massacre dee danɛ cɛ tuɔk rɛy wi̱i̱ kä Juba. Banɛ diit mɛ banɛ jɛ liŋ kɛl, ɛn banɛ kul wä kä tin kɔn dee kɔn kɛ liŋ. Ti diaal ci kɔn kɛ nɛn wuɔth kɛ riɛm Nuɛr piny. Gua banɛ tin kɔn lar kɛ riɛn banɛ kɛ liŋ tin kɔn tuɔk. Ba ran pal piny kɛ liŋdiɛn, banɛ kulɛ wee kä tin kɔn dee kɔn kɛ liŋ. Wuɔth kɛ riɛm Nuɛr piny baŋ. Cuath kɛ kɔn dueli, kam kɛ kɔn ratini. Na kɛ Nuɛr ni lɔrä.